Shalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP, si tetap enda setia ras kami bergabung guna radu ras kita ersikap dingen erlajar arah Kata Dibata. Gelah persiken arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, nambahi semangat, nambahi gegehta lako banci erberita kerna Dibata i bas geluhta. Mamre kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda. Gegehta tetap uluna i bas Tuhan nari, mari sipindo i bas Ia gegeh ras kengasupenta, ngaloken ras ndalanken sura-sura Dibata. Ertoto kita. Kami la lupa ngataken bujur keleng atendu ras lias atendu si nemani kami, Tuhan. Pengasup kami erberita si meriah kerna Kam, arah perbahanen ras kengasupen kami bas kami nggeluh i bas doni enda. I bas Kristus endam pengarapen kami. Amin. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungenta erpalasken Yohanes pasal 15 ayat 1 seh 8. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Aku kap batang anggur si tuhu-tuhu, janah Bapangku kap perkebun anggur e. Dahan-dahan si la erbuah itektekina, janah dahan-dahan si erbuah ibersihkenna alu mutiki tunas-tunas si la erguna gelah reh buena buahna. Kam enggo ibersihken alu kata si Kukataken man bandu. Tetaplah min kam i bas Aku, janah Aku pe tetap i bas kam. Dahan labo ngasup erbuah adi la kin ersada ras dahan e ras batangna, bage me pe kam, adi la kin kam ersada ras Aku, labo kam erbuah. Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sebab adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe. Kalak si la tetap i bas Aku, itektek me bagi dahan, jenari kerah me ia, ipepulung me dahan e, jenari iambeken ku bas api. Adi kam tetap i bas Aku, janah katangKu pe tetap nggeluh i bas kam, banci ipindondu kai pe atendu, janah ialokenndu me kai si ipindondu e. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e me ermulia me Bapangku. Enda me Kata Dibata si menjadi bahan i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, alu tema Erbuah Meramis. Mejuah-juah ras syalom kerina man Mamre GBKP, adi ngerana kita soal sinuan-sinuan lebe. Sinuan-sinuan e pe kita si mada, keleng kel ateta sinuan-sinuan e. Adi nuan rimo kita, pasti lit pengarapenta nandangi kai si isuan kita e. I bas kita nuan batang rimo lit perkembangen si idah meriah dingen malem ateta. Rikutken target si enggo enda isuanken kita buah rimo e, lit pagi masana ia erbuah. E jadi sada harapen man si mada juma rimo e. Selain asa harapen untuk berbuah i bas tepat waktuna, tentu buah e buah si berkualitas kang ate si mada juma e. Labo ka asal erbuah saja, buahna kitik-kitik macem kala ka mejile ras si debanna. Tapi saatnya menghasilkan buah, ras buah e galang-galang ka, ntebu ka, berkualitas super ka, e pengarapen nandangi si mada juma e, ntah pe juma rimo bagi kataken kami ndai. Tapi untuk sampai kepada tahap erbuah, ntebu, galang-galang ka, labo berarti juma rimo e, tanaman jeruk itu dibiarkan begitu saja. La enda ibersihi, la irawat, ipediat saja, tentuna la ka bage. Untuk menghasilkan kualitas buah yang terbaik, enda tentuna lit enda perawaten i bas si mada juma e. I bas perawaten e terjadi perubahan dan pe menghasilkan yang terbaik. Enda tentuna harapan si mada juma. Tapi adina kai si isuanken e la ka berkembang, la ka mehuli, kekecewaan akan terjadi terhadap pemilik lahan atau pe juma e. E maka kai si lakokenna, harusna min enda enggo erbuah kai pe lang, bulungna ngenca meratah, buahna labo lit, enda labo berguna adi pediat nggeluh. E maka tekteki kerah itutung tamaken ku api. E bage ia realitana. Tapi kegeluhen enda, hidup kita saat ini, Mamre, kerina enda enggo dalam proses menuju menghasilkan yang berbuah baik. I bas kita menuju proses kehidupan untuk menghasilkan satu hal ataupun nilai kehidupan yang baik, tentu kehidupenta pe kerina enda kita dirawat dalam perawatan Tuhan. I bas kita irawat e, megati kita si irawat e, megati la tahan. La tahan dalam proses Tuhan. Megati kalak nilah, megati nadingken proses e. Erkiteken kai? Kehidupenta nggeluh i bas doni enda kita terletak ku bas keinginenta, bukan dalam keinginan Tuhan. E maka melala kalak keluar dalam perawatan Tuhan. E maka erlajar kita tole arah Kata Dibata, si kin enda si banci mbabai kita, memberikan pemahaman dan semangat kepada kita, maka kalak si ersada ras Dibata e me maka banci erbuah meramis. Enda terbukti dari perikopta enda, Yohanes pasal 15 ayat 1 seh 8. Sada hal si ituriken i jenda uga Yesus menganalogikan dirinya sebagai batang anggur si tuhu-tuhu. Janah batang anggur si tuhu-tuhu e mbereken sada pengajaren ku bas kegeluhen manusia. Kalau Yesus adalah pohon anggur, tentuna kalak si ngikutken Ia, si nggeluh ras Yesus e me kap cabang-cabang dari pohon anggur itu. Adina cabang-cabang i bas pohon anggur e tetap melekat pada pohon itu, tentuna cabang e akan berproses menghasilkan cabang yang sehat, cabang yang pada waktunya akan menghasilkan bunga dan menjadi buah, ras buah e buah yang berkualitas. Tentu adi ibereken analogi kai si ibereken Yesus enda, mbereken pesan si pertama lebe man banta, kita banci berkembang, bertumbuh dan bertumbuh dan menghasilkan bunga dan menghasilkan buah ketika kita tidak pernah sedetik pun lepas dari ikatan kita kepada pohon anggur itu. Sitiklah gia enda lepas keterikatan antara dahan ras pe batang e, pasti lit idah dampakna. Cabang e lanai menghasilkan daun yang segar, batang e tidak akan berdiri kokoh lagi atau pe lanai segar ntah paguh man dahanen. Sebab kai? Lit sitik kal sirang ras batang e. Tapi Yesus ngatakenca i jenda uga Ia menganalogikan dirinya sebagai batang anggur e. Teridah uga Yesus memperkenalkan siapa dirinya sebagai batang anggur si tuhu-tuhu, sebab batang anggur si tuhu-tuhu, pemilik batang anggur e adalah Bapana si ni Surga. Batang anggur si tuhu-tuhu enda perkataan Yesus si iturikenNa bahwa batang anggur si tuhu-tuhu e sangat memiliki peranan cukup sentral i bas keberlangsungan cabang-cabang itu sendiri. Jadi uga analogi si ibereken Yesus i jenda dari perkataan yang disampaikan kepada murid-muridNa, gelah murid-murid e tetap memahami batang anggur e tidak bisa lepas dari dirinya sendiri sebagai cabang daripada pohon anggur yang benar. Artina dari pernyataan yang pertama yang Yesus sampaikan di sini adalah gelah ajar-ajar Yesus e jangan sedetik pun meninggalkan persekutuannya dengan Yesus Kristus. Sebab mereka bisa melakukan satu hal karena mereka tetap melekat bersama Kristus dalam hidupnya. Mereka memperoleh sumber kekuatan, mereka memperoleh hikmat, mereka memperoleh kemampuan dan semangat untuk melakukan satu hal ketika mereka tetap hidup bersama Kristus dalam iman, pengharapan, dan kehidupan yang sesungguhnya. Si peduaken dari kata enda si idah. Kai si iajarken Yesus man ajar-ajarNa enda, gelah banci termotivasi ajar-ajar untuk melakukan misi Allah dalam kehidupan mereka. Sebab ndahiken dahin Dibata e la gampang. Ndahiken dahin Dibata e harus kita berperang dengan keinginenta secara pribadi. Harus kita menumbuhkan karakter baru, jiwa yang baru di dalam hidup kita. Harus kita menumbuhkan semangat dan tanggung jawab si mbaru si tertanamken i bas perukurenta. E maka Paulus katakenna, "Biak si male e enggo lanai bas aku, tapi biak si mbaru e enggo kupeturah i bas geluhku." Hidup baru bersama Tuhan dan enggo ipelimbarui e menjadi tren yang baru yang harus dipraktekkan di dalam hidup. Jadi kerina enda iajarken Yesus man ajar-ajar, gelah kai si enggo belasken Yesus enda, ajar-ajar pe memulai segala sesuatu e dengan iman dan persekutuan yang hidup bersama Tuhan. Kerina ibenaken alu kiniteken gelah ulihna pe pagi teridah i bas ulih kiniteken, erbahanca ajar-ajar menghasilkan iman dalam hidupnya dan membuat orang lain beriman di dalam hidupnya. Bage ka pe poin si peteluken si idah i bas perikopta enda Mamre, tentuna kai si ibereken Yesus enda sebagai kata pengajuk man kerina kegeluhen ajar-ajar. Kata pengajuk enda gelahna semakin ringan beban mental ajar-ajar. Sebab kai si ituntut gelahna ia erberita kerna Dibata, pekerjaan itu berat loh. Melala kal perlu gegeh ras kekuatan yang dimiliki oleh ajar-ajar, sebab rintangan dan kendala i bas erberita kerna Dibata e sudah ada di depan mata. Tapi ate Dibata arah Yesus Kristus ajar-ajar diringankan bebannya. Kuk beban e harus diringankan kalau mereka tetap memiliki persekutuan yang hidup dengan Tuhan. E maka ikataken i jenda, "Tetaplah kam i bas Aku. I bas kam ersada ras Aku, bagi Aku ersada ras Bapangku. Pasti kai si ipindondu i bas gelar Bapangku, pasti idatndu." Enda sada penguaten, kata pengutusen, kata erbahanca enda tetap ukur ajar-ajar, gelah ula ia mbiar, ula menyerah, gelah ajar-ajar bertanggung jawab melakukan misi Allah di dalam hidup mereka. Dan apa yang menjadi keinginan mereka, mereka akan memperoleh di dalam iman, dalam pemberian Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pentingna uga ersada ras batang anggur e. Engkai maka batang anggur iban sebagai analogikana? Karena itu adalah sada hal si semal i bas kegeluhen kalak Israel si la mesera ngantusisa. Dan kita pada konteks saat ini juga kita bisa memahami dari pengajaran Yesus memberikan pengajaran dan makna rohani si banci siikutken. Arah kata enda Mamre tentuna mbabai kerina Mamre GBKP. Uga maka Mamre GBKP erbuah meramis, tentuna enda teridah i bas perbahanen ras kai gunana kam nggeluh tergejap i bas keluargandu, i bas kategorial Mamre, i bas perpulungen, janah i ja pe kam hadir, tergejap nge ulihna kam lit i je. Tergejap enda tentuna mbabai ku bas hal yang baik dan positif. Ula kari ikataken tergejap dingen seh kal tergejapna Mamre e i je. Banci tergejap erkiteken la hulina kam, banci tergejap erkiteken la payona perukurenndu, banci tergejap erkiteken la kam erdiate la ernanam, tapi tergejap min Mamre e i je ku bas perubahan ras perbahanen si payo si banci iberekenndu i tengah jabundu, man anak-anakndu, man moriandu i rumah, ernanam min ulih kinitekenndu e man sekelewetndu, apalagi terhadap orang-orang yang dekat dengan kegeluhen Mamre e. Jadi i bas PA Mamre enda, tentuna arah kata Dibata enda ibabai kita ku bas diskusi, lit dua penungkunenna. Si pemena, oge mulihi Yohanes 15 ayat 5, turiken kai antusenna. Ogeken kami mulihi i bas ayat 5, bagenda katana. Aku kap batang anggur janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia melala me buahna, sebab adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe antusenna. Jelas kal i jenda, di luar kinirsadanta ras Kristus, kita tidak dapat berbuah. Kita tidak dapat melakukan apapun. Artina bas ayat 5 enda menegaskan betapa pentingnya kita hidup bersama Tuhan. Uga hebatna, uga jagona pe kita, uga beluhna pe kita mengatur segala kehidupan kita, tanpa persekutuan yang hidup bersama Tuhan, kita tidak menghasilkan apa-apa. Amin pe secara kemampunta, banci dengan konsep pikiran yang kita miliki, tapi banci la erguna erkiteken kerina keterbatasan manusia membelenggu hidup kita. Tapi i bas persadanta ras Tuhan menuduhken man banta, segala sesuatu mungkin dan bisa kita lakukan karena Tuhan ada bersama kita dan kita hidup di dalam Tuhan. Kita akan menghasilkan buah yang berkualitas, buah yang baik. Kita akan bisa melakukan apapun dalam pertolongan Tuhan dan kehadiran Tuhan dalam hidup kita. Bage pentingna i bas kinirsadan geluh ras Dibata e. Kerina si la mungkin nina manusia ada dan mungkin bisa kita lakukan dalam pertolongan Tuhan. Bage ka pe penungkunen si nomor dua, turiken erti erdahin ras erguna kempak kalak si deban, i bas bahasa Indonesia, berkarya dan berguna bagi orang lain, enda me sasaran pelayanan 2024. Artina enda kekelengen kami tentuna adi erdahin, melala Mamre e kerina lit pendahinndu, sebab tanggung jawab i bas keluarga e mbelin. Kam sebagai Mamre, kam sebagai bapa, tentu lit kerina pendahin si ilakokenndu. Pendahin enda pendahin si uga, apakah merugikan orang lain? Ataukah arah pendahinta kita semakin mempermuliakan Tuhan, semakin menggaungkan akan kuasa Tuhan dalam pekerjaan kita? Pendahin Mamre e, kerina enda i bas dahinndu, tunjukkan uga nanamna dahin si lit bas kam e. Berguna bagi orang banyak dan orang banyak mengenal Tuhan dari pekerjaan yang kam miliki. Babai kalak nandai Dibata arah pendahinndu e. Tuduhken pendahinndu e sebagai sarana dan prasarana yang dipakai oleh Tuhan menunjukkan kebenaran dan keadilan. Nuduhkensa maka arah pendahin e kam erdiate guna nampati kalak si deban, guna banci mendukung pelayanan GBKP enda. Bage ka pe uga ka kam erguna, erguna dalam bidang kai, la hanya i bas pendahinndu, tapi hati nuranindu, keinginanndu. Erguna kam lako banci mbabai jabundu, erguna kam lako banci mpegegehi anak ras ndeharandu, erguna kam lako banci mberikan kekuatan kepada pelayanan bas GBKP enda, erguna kam i bas makeken talenta-talenta si lit i bas kam ras si debanna. Enda me ibabai kita enda, kita banci erdahin alu payo, kita banci erguna man kalak si nterem alu mehuli, karena kita memiliki modal yang besar, yaitu kita tetap nggeluh ersada ras Kristus. Enda menjadi sumber gegehta. Mari Mamre kerina, i bas kinirsadanta ras Dibata, erbahanca hidupta tidak mati, erbahanca kegeluhenta la kerah, tapi erbahanca kegeluhenta tumbuh dan berkembang, berbuah, ras pe berbuah meramis, ras pe menghasilkan buah berkualitas yang terbaik. Pertumbuhan dan proses kehidupan kita akan kita maknai i bas kinirsadanta ras Dibata. Enda me kata enda ibabai kita kerina, selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina Mamre GBKP. Sempurnakan firman ini di dalam PA Mamreta kerina. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, kataNdu enda mpersingeti kami, gelah kami pe tetap ergiah-giah ukur kami, nuduhken sada hal si payo i adep-adepenNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.